Paulina, ¿estás bien? Sí, ma, estoy bien. Dile a tu padre que estás embarazada. ¿Qué? Pero mi padre está muerto. Mamá, ¿papá sigue vivo? No. ¿Por qué preguntas? Ok, entonces dime por qué mi tarea dice que le tengo que decir que estoy embarazada. ¿Estás embarazada? Ven, cariño. No me toques. ¿Mi papá está muerto? Está vivo. ¿Y sabes en dónde está? No. ¿Ya le dijiste al papá? No, le voy a decir hoy a su mamá adoptiva. Así que ya vamos a tener un bebé. Mi madre ya tiene 5 y... No tenemos que tenerlo, solo hay que encontrar a mi padre para decirle y poder pagar las deudas. Hijo,